Tapuji Tuhata Marede Mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana hamu, ale akan holong roha di ibana, marlas ni roha situtu mahamu rap dohot ibana sude, ale akan marsak roha mida ibana nasai laon. Las dorohaku dia kanamat dok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehok kodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi. Sepatugu marohanami, asau nang ganggu rohanami, maka porsiai hasisani dosa nami, asau nang madele hami alani dosa nami, alai asa positutu rohanami di asini roham na gudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amen. Marede hita. Tuhan
Tangi ho kamu sikat ni patik di minggu tasadarion. Imasyan sada Johannes sada ayat pitu. Alai molo taparangeon hati uron songon ibana na di bagasan natiur. Saur dohita sama hita. Jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa. Idosa na atong rak mangido gugu mahita mangulahon na obar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami. Mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Mare dehita. Tato poti madu satta nagudang itu adupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata parguguna suatu dosan. Sitop panasana adong. Paruhum natigor. Namangumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan naulah hami. Marhite-hite sian pangalason nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami, nata masih tutudo hona hami alan dosa nami, alai natar sol bagi do hami noaing alani asi maroham di hami ale debata nami, pardengkan bahasa jala para siroha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe saat hami Tuhan nguluan na sora suda. Na pinar baga-bagam jak kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan dosata. Songonod dohatan di Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesian akka jahatomu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka pangalosim alani hadiriku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasang apa ma di debatana di Gijang. Amin. Mare dehita. Di nama Olus Sando
Turpuk epistel di minggu tasadarion, ima sian sada Samuel bidu saplonom, mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu, tajahama marsika soring hamima naparjolo. Dungi nina Jahoba ma tusi Samuel, sedia lelengok ko marsak taringok tusi Saul, nang pola hubolokon asaunang be raja ibana gumonggom Israel. Gohima saham mudohot miak, jalalau maho naing suruku ho tumopop si Isai isini Bethlehem, ainung ngahu pilit diau sada sian aka anakna bahen raja. Ikopio omu huhut si Isai tu pameliani, dungi au pabotohon tuho manangaha si bahenommu, ikom miahammu diahu manangise si dohonokku tuho. Dungi nina ibana ma hade mahodo laho mamele tu Jahoba doahu uban naro manguras mahamu asaro hamu dongaku tu pameliani dungi diuras ibana ma si Isai dohot akan akanakna laos dipiona sida tu pameliani. Alai didok Jahoba ma tu si Samuel, unak koma mereng turu pana, manang tutongam ni dagingna, ay nunga hubolok kon anggo ibana, ay dadamar guru tu parnidani jolma, yang go jolma rupa do nani idana, alai yang go Jahoba roha di bagasad do nani idana. Dungi didokko si Isai ma tu si Sama mamulus, alainin na si Samuel mamuse, ibana pe laos naso pinil ni Jahoba do. Dungi romusema hatani Samuel tu si Isai, holang odo akka anakmu, dungi ninna ibana ma tinggal dope yang go siap kudani jala idama meramahan biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel ma tu si Isai suruh ma mangalap ibana adang tagamon hudru hita lahu mangan da joloro ibana tu son. Jadi dibuat si Samuel ma saham parmiahani jala dimiahi ibana di tonga-tongani akka hahana. Dungi songgok mato dini Jahoba tu si David olak nina sadari doho tu joluanon. Dungi borhat ma si Samuel lahu mulak turama ido sahatna mertua ma natu mangion hatan debata jala naum peopsa. Amen. Mare dehita. Ringkas malau mapuan, baik
hati dakoma hata hapor syau tai songonan ni hati dakko ni dong atas hapor syau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tu mepalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai imana tinubuan si Maria na gabi-gabian sato di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na berni di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau penar silang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana pemamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea tor di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panalak Kristen akan nabadia dohot biasaan dosa dohot dihatai namadok mulak mangul sogok daing ni halak naung mate dohot yang nguluan na sora sudah amen. Tabigema kor inahanna dung sipuli diuduti mannon dohot ina Debora. Bolo dangadong ditorus somado ina Debora inan.
Labigi matiting na masa doho si pamasoni Huriatta di Bagasan Saminggon. Salam. Selamat hari Minggu, madi ita salutna. Tapayut-yut ma titing nama ragam di Minggu 15 Maret 2026. Sada guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu letare. Lapatanna marlas ni roa mahamu. Topik Minggu mar parange songon anak hati uron. Dua kelompok kur tu parmingguon tanggal 22 Maret 2026. Pukul 7.30 ima ina Kamis ama Jericho NHKBP. Pukul 10 ina Anna ina Esther ama Uria. Pukul 10.07 ina Deborah ama Salom. Tolu ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 22 Maret 2026 nanaing ro ita memakai bahasa Batak. Opat amplop resort. Di hari Minggu 22 Maret 2026 patu pauta do papunguan amplop tu resort. 5. Program Dewan Diakoni Seksi Pendidikan. Seksi Pendidikan di Huriatta Patupahon motivasi belajar dohot doa pelepasan kelulusan kelas 6 SD, kelas sia SMP, dohot kelas 12 SMA manang SMK di Patupa di tanggal 28 Maret 2026. Pendaftaran nunga dibuka di tanggal 8 Maret 2026. Pendaftaran boima melalui link barcode sian warta jemaat tak. Onom raport panitia pesta parheon seksi Paropuan. Di hari Senin 10 Maret 2026 di Patupa do raport panitia pesta parheon Paropuan maringanan di gereja lantai sada mulai pukul 10 WIB. Pitu sosialisasi pelaksanaan parheon seksi Paropuan. Di minggu ta sadarion di Patupa panitia parheon seksi Paropuan do sosialisasi pelaksanaan rangkaian kegiatan parheon seksi Paropuan. Domu tusi tudung silpu titingon upasahat amima tike tu panitia. Walu bajar panitia parheon seksi Paropuan. Di hari Minggu 22 Maret 2026 nanaing ro di Patupa panitia parheon seksi Paropuan perempuan do bazar lao mendukung dana pelaksanaan sude kegiatan parheoni. Bazar berupa bahan kebaya, brokat, kain songket manang sarung set, sude mahita sauria lumobi Paropuan mendukung kegiatan ini. Sia ruas na hona RPP mamuka minggu sedarion 15 Maret 2026 ona ruhut parmahainiaon do pamisangan ma keluarga ima keluarga ni amata Samuel Utagalung inang Reina J Simbulun rap do tolu yana nasida sian sektor Bethlehem. Ndang rajuman be nasida ruas ni AKBP Cimanggis ala nunga marminggu jalagabe ruas ni Uria naso sapa poda doot AKBP nasida ima gereja Tiberias. 10 learning manang pembukaan calon sintua. Di Kamis 10 Maret 2026 di Patupa door learning pembekalan calon sintua AKBP sintua angkatan 2025 masuk tepat di pukul 10.30 WIB. 10 sada partang yang sektor
Saya di hari Selasa 10 Maret 2026 di sektor Judea, keluarga Nyonya Manik Boru Manulang. 2, keluarga sektor Kanaan, keluarga Nyonya Silaban Boru Panjaitan. 3, sektor Efesus, keluarga ST J Malau Boru Siite. 4, sektor Galatia, keluarga Insinyur E Lumbantoruan Boru Lumbanggaul. 5, sektor Filipi, keluarga S Sihaan Boru Tambunan. 6, sektor Philadelphia J Utapeha Boru Hasugian. Di hari Rabu 10 Maret 2026. Sektor Sion Nyonya Siburian Boru Simanjuntak. Sektor Betania, keluarga G Nainggolan Boru Napitupulu. Sektor Roma, keluarga P Manulang Boru Sinaga Nainan. Sektor Nazaret, keluarga Nyonya Tarigan Boru Siohotang. Sektor Kolose, keluarga Nyonya Simanjunta Boru Lumban Tobing. Sektor Bethlehem, keluarga Nyonya Siombing Boru Tapu Bolon. Alamat Tabereng Madi Warta. 12 torop ni ruas namandohoti parmingguan tanggal 8 Maret 2026 godangna 828 alak. 13 ruas na marulang tahun. Ulta kelahiran 28 orang, ulta pernikahan 6 keluarga, pandita dohot parhalado AKBP Cimanggis Pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 16 sahat 22 Maret 2026. Atani debata na pasikopon lasni roha muna tersurat di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas uboto sakap akan na usakapi taringo tuhamu ninna jauba. Sakap asonangan do tahe dada tu hamagoan. Asa au mangaleon tuhamu ujung na hinangulungokon muna. 14 peleon yuran diakoni sosial Uriah. Torop na pasaton peleon yuran diakoni sosial Uriah di bagasan mingguon 20 onom kakak godang na 6.575.000 rupiah. 15 peleon bulanan manang tahunan. Torop na pasaton pelean bulanan manang tahunan di bagas mingguon 20 onom kakak godang na 7.705.000 rupiah. Saplonom keuangan Uriah. Uriah 10 juta 470 saya ulangi 10 juta 470 ribu 110 rupiah. Pembangunan 1.226.600 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10 juta 480.610 rupiah. Jumlah 22 juta 205.200 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka pelean ini asa dihubungi matu parhalado radedo hame padekatkon melalui tema upasahat ame tu sude ruas naung pasaton pelean bulanan don iuran diakoni sosial saat tu bulan Maret 2026. Dohot amolea teon tu akan naso pasaton depe taingot ma amang inang
maka rikoton pasaton ganup bulan tu uria marite paralado sektor tawe. Aka titing manang informasi naso ujaon hami suang songoni manang tikting parhepengon lengkap boy mataja di arotas tikting manang warta jemaat digital na boy di pidai marite barcode manang QR kode naung rade di bakuta B. Songonima titing namasa do si pamasaon di tonga-tongata di uriata. Saya di pasu-pasu tuata mapaileani bayan sangap ni guarna. Upasat amima tiki tu panitia parehen seksi paropuan. Horas. Mulai tema parjolo pasahaton nami hamisian panitia parheo paropuan tu amang uluan, amang padita sitohang, amang salot padita sihotang, saluhut parhalado, terlumobi ma tu saluhut ruas ni HKBP Cimanggis na mempercayakan ke panitia tu hami. Jadi ison hami sian panitia gomosdo pangeduan nami tu hita saluhutna asarap mat sukses hom mahita acara tahun asalam tu denganna gereja tahun 7 yareon. Songon tema ni buat kami tu acara parheheonon perempuan bijak membangun keluarga dan jemaat dengan sukacita. Dari Amsal 14 ayat 1a. Dengan subtema, kaum perempuan HKBP Cimanggis terpanggil memperlengkapi dan menjadi teladan dalam perbuatan baik bagi keluarga dan gereja. Jadi iso jelas do memang kami siap perempuan ternyata support sistem yang kuat atau komponen yang sangat penting untuk kelangsungan kemajuan gerejaon. Jadi pangedon nami gomosdo asatong itamiak ke kamu kami jala di support dalam segala hal. Asa margogo kami asa bui mahami mangulahon songon tema neben nami unak kolan na tertulis tergurugat di acara manang di spanduk alena bui ma ulahon nami siap perempuan asalam tudenggan nama gereja tahun. Parjolo acara naong dipahami naong disepakati sian panitia. Acara paraheo perempuan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 19 April di gereja tahun songon nasional parmingguan matong ale mungkin anon 25 parmingguan sa 5 pagi dohot sore. Jadi asa taingok matanggali asareta mahitaro tu acara parheheoni. Adorang so tu parheheon ibe kami do rangkaian acara untuk menyambut acara parheheon. Salah satu kegiatan untuk menggugah hami perempuan asa roh tu gerejaon asa ilea rohana iparade pikiranna jala semakin berempati mangulahon nahobartu kegiatan ni gereja tahun. Ima yang pertama tabai do lomba cerdas cermat Alkitab, lomba cerdas cermat buku endi, lomba majaha Bibil, lomba madok hata mangapuli. Dilaksanakan Mei tanggal 4 April 2026 dimulai jam 9 pagi.
Sudah konsep acara lomba dan kisi-kisi sudah ada di koordinator sektor naung diutusian sektor masing-masing. Selanjutnya tabai do lomba vokal grup. Lomba vokal grup na buat siap buku ende. Sada manol lagu wajib, sada lagu pilihan. Dua-duanya dari buku ende. Nanti diiringi musik. Tapi saat perlombaan musik disiapkan oleh panitia. Jadi mengikuti musik yang sudah dipersiapkan oleh panitia. Molotung pemerlatih di sektor pakai musik yang lain, ale pors nanti di perlombaan menggunakan musik yang ada dari panitia. Selanjutnya dilaksanakan do musik, satabi. Di vokal grupon dilaksanakan di tanggal 11 April 2025. Tong mata mulai siat jam 9 pagi. Untuk acara Cerdas Cermat dan CCA, anon ibai do beregu. Molo di tanggal opati, ima tahap penyisihan. Untuk finalnya dilaksanakan di tanggal 18 April 2026 tong Madigarejon jam 9 pagi sekalian lomba manortor antar punguan paropuan na adong di gereja tahun adong opak punguan. Selanjutnya sudah pasti dalam pelaksanaan adong do biaya na ibu toh kami ison adong do kami sumber dana parjolosian spontanitas panitia donasi nasian anggota punguan. Jala adong ma penjualan kupon berhadiah. Nanti hadiahnya banyak. Selain hadiah utama, nanti ada banyak hadiah hiburan. Selanjutnya bainon nami do basar. Bukalapak mahamian non mulai minggu naro di tanggal 23 Maret 2026 di gereja tahun. Adong donon disi jual brukat, jual songket, jual kain, mungkin makanan. Jiharap rohanami tong masinggahamu ake jala belanja. Yang pasti harga yang kami berikan adalah harga yang tidak jauh dari online. Harga murah. Yang kami ambil adalah ongkirnya. Alana molo mamesak kita sian online pasti ada ongkir. Jadi asatong rapak merhasia tadohita. Abu pedang pola loja ay na dong si bereng muna mamilit siap foto anon nga boy be di jembreng di toru. Ima pangedon nami asatong mahita seluruhnya turut serta mensukseskan acaraon. Karena target kami sian panitia paropuan kami mencoba menjadi panitia atau kumpulan paropuan yang mandiri. Songon naung adong iterima kami sebagai dana awal sian huria 10 juta. Target nami minimal itu akan kembali. Moloboy ikut taban nami doi marlipat. Ima tugas nami karena jelas paropuan punya komponen penting. Dakolan na marguret di HP hita di som. Dohok do hita mamikiri kebersihan gerejaon. Ketentraman na jala kemajuan na termasuk dari segi dana. Jadi ima pangiduan nami itu saluhuk na amang parhalado asatong disosoi di setiap sektor ake. Asa sude parsi dohot tu lombaon. Alana sian lombaon dohami makin solid, makin kuat, makin bisa mungkin berbuat. Alana molo saya dari lidang marguna. Ale molo ipapungu lili gabe godang, gabe boido membuat sesuatu yang lebih baik. Ima pangiduan nami itu amang parhalado. Alana adong do P3 sektor yang belum memberikan daftar peserta yang lomba. Jadi asatong mahita bergandeng tangan untuk mensukseskan ini. Salinai tu salu na amang inang tamya kok kamu jala supportangmu ma acaraon acara todon acara marlas nero mahita
lambaga garejon, lambaga tamay sa luhut na. Ima na boy isosialiso kami sa darion, maulahati. Horas. Tabigay makor naniswarani ama shalom.
Maredehita huhut bata papungopelian sada A dohot sada B. Dameni di batana sumurung sian salut roha, imana mangaramoti aka ate-ate dot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horasma dihamu salutna ruas ni huriatta. Selamat hari Minggu madita. Tajakon mahatani di bata, ima sian suratnya Apostel Paulus, Cuhuria Efesus bidu 5 mamuka sian ayat 8 rodi ayat 14 tangyok kamuma songono mahatana aina holom do hamuna jolo alai tiurdo anggonoaeng di bagasan Tuhani marparange mahamu songon akka anak hati uron. Aina sahabasao dot hati gora dot hasitongan ido parbueni natiuri. Tak kasihamuma manang dia lomor rohani Tuhani.
Unang mas saor hamu tuaka ulaon hahulomon na swada parbuena. Pisangi hamuma akai tagonan. Ai gari manaringoti na niulana sida dina buni gari hailaudo. Alai gabe patardo isaluhutna ti noruan ni na tiuri. Ai nasa naung di papatar tiur mai. Di baheni ninna do tarsunggul maho na tarpodum. Jala hehema sian akana mate gabe sondangan ni Kristus maho. Ima sahatna. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus taingot do adorang so Kristen hita andorang soro sinomensen tutano Batak ahado na binahen doho na niulani halak Batak aledang Kristen dope atihai dang dihapursiai dope otik pe Yesus bui madohono natihai di bagasan holum dope hita adorang soro si nomensen tutano Batak dingot tamu dope anggau wingot dope saya dibayan halak Batak do igijang nila marinai daging si panganon asa mangan opung na ina. Ingot tamu do amanginang di huta. Ingot ate unang mailah hamu halak Batak do ita ale nang Kristen. Dingot tamu dope jangan malu-malu, jangan pura-pura enggak tahu lah. Ate iya seperti orang suci kita ini. Ima tiki di haholo dope halak Batak. Ingat dang Kristen dope. Dang ditada dope Yesus Kristus. Dang ro dope sondang ni Yesus Kristus. Andorang soro sinomensen. Marbarita nauli pabuahon barita. Ima hanguluan saliling nililingna. Marhite hatani di Batak. Boy do dang mangan dak danaki alebe gudo leonon na mangan. Saya itu paturun mak dak danaki mamangaleon na pinelehoni tu si begui. Ima ujui. Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus mar parange songon anak hatiuron marite topik letare marlas niroha mahamu. Unang tabaen marlas niroha begui. Unang tabaen marlas niroha portibion. HP di bagasan haholo mundo pehita. Jangan kita bersuka cita tapi kita ternyata di dalam kegelapan. Bukan di dalam terang benderang. Baik pikiran, baik hati, perilaku, perbuatan dan sebagainya. Ido nanaing si paandaro ni Apostel Paulus turia Efesus nang tuhita nuay nga manginang. Di paandar Apostel Paulus do takas hadirion ni ria Efesus ujui songon jolma na holom jolma na so tumanda de bata songon halak bata ujui. Torop do penasida mangulu di bagasan dosa dosana ima sai mameli parange aka anak haholomon ima pangalaho na sai marpusat tuhagiot ni daging sai holan tuhagiot ni daging do na ni buat niaka pejabat-pejabat negara tonwaing. Saya holan pa mok ko diri na do keluarga na do sudiaka namasan waingon. Dang di parohau be aka bangso ni debata. Dang di leho mangan dang dia toy be dang dia tureo be. Asal mas sonang ibana. Imana ni dok na di bagasan haholomon rupena sida. Mereka masih di dalam kegelapan. Di dalam kuasa iblis, kuasa setan.
dang di bagasan hatiur dope, dang di bagasan Yesus Kristus, dang di bagasan Tuhan dope nasida. Mereka masih di dalam kegelapan. Mereka tidak takut Tuhan, mereka takut dengan dunia. Oma naikon ta ubah. Jala ikon tatanggal homai haholomoni. Di bagasan situasi nasongonima amanginang Apostel Paulus tu huria Efesus manusoi huriai marparange ma hamu huria Efesus songon anak hati uron nahot di hapursiaon jala marsinondang di tonga-tonga aka ugamo na asing marsinondang dada holan na maninggalhon aka pangalahon na buruki alai ikon marparbuehon ngoluna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Anak-anak terang, anak-anak yang di dalam terang menerang, yang bukan di dalam kegelapan, harus menjadi berkat, hadir di tengah-tengah keluarga, hadir di tengah-tengah rakyat, bangsa dan negara, harus menjadi membawa terang dan cahaya yang benderang dan menjadi berkat supaya Tuhan memberkati. Amin. Konido. Dan gabe parbada. Dan gabe mabada-badahon. Nakin panitia parheheon. Nunga manuso itu hita saluhutna. Mohon dukungan. Ala itu tu marhite turpukon. Diombason. Guarna pai asa hehedo. Asa hehedo partodio ni parampuani. Alana sayujud do kenyataan realitas realnya uludo parheheonon membahen sada level-level grup-grup kelas-kelas sotung ketua panitia parayona kinungatung takas asa solid do asa dengkat do persauran ni perempuan ni dalam manang isi namonang di pertandingan do natalu dangi persoalan na alai ngotamu aka perempuan persoalan na dangi alai bohado asa marsaur do hamu denggan rap do tamu dang adung be na marselisih unang ido anon alani edai gabedang mariminggu edaan inanon sotung ay na juju ta songoni HKBP parheheon itu kebangkitan rohani itu dibentuk dan diadakan supaya ingat supaya semakin tegar, semakin soleh, semakin tegar dan semakin kuat iman seorang perempuan itu. Amin. Kau ningot tamu memang inang, dah. Kau ningot tamu. Tidak pula si persalon natalu namonang di parheoni. Ale Mekel Messi sukacita lah di situ bersama-sama berangkul tangan dan saling mengasihi. Ido narikot sifatu paon parheo kunang tungsalan non penggunaanna do perdalananna boy berengota berengonami anoni boado perempuanon huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Kristus pasadahon sude huria Efesus. Gabe ruas na tiur, gabe ruas na marparangi songon aka anak hatiuron. Ima songon parangini Kristus Yesus. Alamarhite hatiuroni patar masude aka pambahenan anak-anak ni debata, boru-boru ni debata. Do pahopu ni debata sude tiur baliksa akan mangulu di bagasan haholomon dang patari nasida dia
nadinggan dohot nasiktong samak jala mardus-dus di bereng nasida nguluon. Semua rata. Bagi orang-orang yang di dalam kegelapan, semua rata, sama saja sama dia. Tidak ada perbedaan yang baik dengan yang jahat. Dan dia tidak berani dan dia tidak bisa melihat dan memisahkan mana yang baik, mana yang jahat. Sude sarupa anggo di bagasan haholo mondope jolmai. Sadok jepek jalan menek do pikiran nasida. Ingat mai. Alani di bagasan Kristus idaon akana pursiai boha pakop-kopna jala asini rohana tu jolmai. Odo manginang na mambahen hamubon ni rohani jolma sian hahulomon gabe tu hati uron. Maka itu mindset yang buruk, yang lama, yang tidak baik, buang, tanam, bolokon, bagas. Asa tubuh ma aka pikiran ate-ate do pambahenan na di bagasan sodang nasian Kristus Yesus ima hati uroni. Odo nani alam ni aposteli ate andurang so apostel Paulus guarna Saulus pangalili ni halak Kristen doon alai dung tartakup debata dung disodangi debata si Saulus gabe Paulus maibana gabe sada apostel do ibana dia benar-benar bertobat. Benar-benar bertobat. Daksongon ede bataki mubana maawin na olan hata olan ede marsugot nai musianon mabuk musimana mubana maawin na sotorus songoni. Tidak ada perubahan, tidak ada perbaikan mindset, karakter, tetap begitu. Sotung songoni. Jadi diigil turpukon do marhiteo turpukon ikon marhamubaan. Hita saluhutna. Di bagasan hahulomodon waeng halak Kristen ala gabe debatana do IT. Adong dosong na unduk-unduk dangu boto naman yung HP na do manang nabuha. Di bagasan haholo mandupei. Itu belum anak-anak terang. Itu masih anak-anak yang dalam kegelapan. Tuhanna debatana HP. Gak bisa lah pakai bana. Adong do tikina de. Taksi bukaw ni gerejaon. Marjamita ison ibuka majamita isi. Ibadik ko di mana ma jamita na ison do na isi na bering mana. Itu masih di dalam kegelapan. Belum anak-anak terang. Alani anak-anak hati uron ikon berpusat dui pikiran roha sodang nasihat Tuhani. Datang, duduk, berdoa, lihat ke depan. Unang makatai. Itu anak hati uron. So tunggabe di bagas gerejaon disambung dilanjutkan per malam minggu nasalpui dan habis tuh pakateo ini nanti di gereja aja lah kita ngomong lagi ya ini tuh. Saya jujur do songon hitau. Dan arong hata ni debata na dibahas dihatai alai dihatai do hata hapor tibion hata na somarguna na lamun.
Sebenarnya kalau di dalam lingkungan gereja itu bagaimana membahas firman Tuhan supaya kita jangan salah penggunaan atas firman Tuhan, jangan membawa pikiran kita, jangan membahas dengan akal dan pikiran kita sehingga kita salah berjalan, salah melangkah dalam kehidupan ini. Ikonido sasitongna anak-anak hatiuron dan di bagasan haholomobe jolmai. Ido amanginang. Ido kejujuranna, ido sasitongna. Jadi dang adong be nasing-nasing sasitong lekon bahason si hatahonon. Ido ubayan anak hati oroni tiur do sude dang adong nabuni. Gak ada yang tersembunyi. Semua terang benderang. Semua orang ketahui. Tidak ada yang tersembunyi. Songoni manang tonganon par heheoni. Dan adong na tersembunyi buni-buni. Sude ikon buka. Tiur saluhutna. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Songoni mana ni alamani apostel Paulus andurang so apostel ibana. Alani sondang ni Tuhani namai. Di bagasan sondang ni Kristus na fanatisme egocentris gabe kristosentrisme. Alani adong do tugas ta. Tugas anak-anak ni hatiuron. Ima dada mamboan na porsiai tu surgo. Alai secara holistik bohado mambahen surgoi mian di tonga-tongani ima dongani. Jadi kita bukan hanya membawa teman kita ke surga, tapi menghadirkan surga itu bagaimana dia menetap dalam hati dan jiwanya supaya tetap hidup di dalam terang benderang. Jangan dong be nabuni. Lapatan na manginang tugas ni anak hati uroni ima mensorgakan bumi marhite perjuangan manang habasaon marhite hati goran dohot hasitongan. Ido tugas-tugas ni anak hati uron. Jadi semua bisa kita selamatkan. Kita yang rohani inilah yang membawa mereka ke surga. Kita yang rohani inilah yang menyadarkan mereka. Kita anak hati uronoma naik kopalua honasida na diterpenjarakan dope dot akka haburukon hasomalon na di bagasan haholomon. Unang gabi na rohata mulai picang nonon wacik rohana dangarong benong aku gabi masuk imana tu si kelompok holom. Biar ibana madok hati goran madok hasitongan so tung gabi dang donganon ni ibana biawan nonna gabi holom sudi. Alanima hita jol masaluhutna tarnumobi ma jol mana tarpodum jala holum dupi godang do jol mana tarpodum di papodum-podum todina di bagasan daging nang pamatangna na mangulosi daging nang pamatang tao na manginang todini di bata. Ido apostel Paulus madok ahu na mangulod dang ahu be dung rosod dang ni Tuhan itu ibana dung ngi porsia bertobat ibana 100%. Ido bain ido apostel Paulus ahu na mangulod dang ahu be alai todi. Boleh saya katakan saya pendeta Situang ini yang hidup ini bukan saya tapi roh Allah yang bekerja mempekerjakan saya, yang berkarya memperkaryakan saya. Itu
Jadi moloboi pe tangan iba songonon, tangan muna songonon, dan alas panganon sinumon munai. Alai roh todi ne di batado na mangula ingot tamu mai. Alani unang pala pa jago-jago ni tadi portibion. Lo ma holat debata na jago. Holat debata mana punah huaso dohot hagogoon. Amin. Ido holan debata do. Anggo itaon dia ma dangadongon. Tokinai marmati aberu sudio. Alani di bagasan hatiuro mahita. Dangadong HP rupani na ni hagijakkon nguluon. Baik pengucapan, pembahenan, pangalaho merbenget ni roha mahita di bagasan parsaurata. Santun berbicara, beretika, ngar pangalaho, dohok mar pembahenan. Ala dangadong HP sasitong mahita bernilai dia rupa ni dibata. Alai di palua di bata hita, di sesa di bata dosata, gabi boy hita muse, gabi anak-anak hatiuron. Alani inisiatif ni di bata adui, dan inisiatif ni jolmei, gabi anak hatiuron ibana, gabi marpangalahona dengan ibana. Tapi roh lah yang memperkerjakan itu. Rohlah yang bekerja dalam tubuh, jiwa, raga manusia itu. Ima, na tikosna, na sitongna. Alania manginang uriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Unang lalap asa unang mitop ngulu taon. Unang lalap. Olo hita saya lalap di par lalapan. Songon inditaikan unang terlalap di hata cepek tiki ngolumo amuse holang kormunai ma baik kamu ko sudah do botol nak kor olak kormunai tong buku DP bukaon apalagi on adong pareon lomba buku dian non nanti tak sonari be parsiajaroni. Jadi unang taralap di hata ita unang saya lalap ita di portibion. Saya tatwa pungu-pungu warta asa sangap minna alana moloso kaya somararta songona soahado layas do jol maonna na dongi anak-anak haholo mo do pe namar pikir songoni dak tiur do be pikiran nai do hati-hati nai na bagas dak tiur do be salpu do sudeo namanginang alehata ni dipata dangulu salpu pe langit do tanoon ala yang gua hatak ku dangulu salpu ina dipata. Amin. Firman Tuhan tidak akan pernah habis dan musnah, tapi kita habis dan musnah. Itu na pasti. Dangadong naso pasti deh. Mamukas yang si Adam si Hawa jol mana parjul omah hitaon waing. Dungi habis mai tahun rata sudi Roma muse nabina ini dipata. Alani di bagasan hati uro mahita. Takadong HP gunana di bagasan holomon, di bagasan na buni-buni. Terang-terang sajalah. Kalau bisa terang-terang sekali. Unang lalap hita. Asa unang gabe mitop ngulu tahun. Kebaikan-kebaikan kecil adalah bagian dari kebaikan besar sebenarnya yang dilakukan oleh Kristus Yesus Tuhan kita. Dia rela memberikan semua kehidupannya hanya untuk kepada anak-anak, hanya untuk kepada manusia yang diciptakan supaya manusia itu di dalam perjalanannya jalan yang benar, yang terang menerang, tidak di dalam kegelapan. Namun absensinya kebaikan-kebaikan, keadilan dan kebenaran kecil adalah membuat kegelapan merajalela. Oma, intisari ini terpuk tahun.
salinai. Catatamu. Kebaikan-kebaikan kecil adalah bagian dari kebaikan besar yang dilakukan oleh Kristus. Namun absennya kebaikan-kebaikan, keadilan dan kebenaran kecil adalah membuat kegelapan itu merajalela. Jadi artinya unang pa burju-burjuhon na mangulon ay burju pe sala do. Alay itu tu unang pa malo-malo hokku hamu na mangulon. Gabi pa oto-oto do non. Inarohatta malo hita ape otodo. Inarohatta burju hita ape dang burju di ibana. Alani ikos sodangan ni di batama tapangido. Haroroni sodang ni di bataima tapangido madongani pardalanan ngulu taon asa tiur mampu hita mardalan di hatiuron tatinggal homa haholomon unang saita jut ulahon haholomoni. Dangadong istilah terlambat amanginang. Dangadong sarupa namar sikola ido. Sarupa naung matua otpe akan matua marsiajar do turusi. Dangadong rana berani akan matua madok nga tamat tau siani dang berani do pera madok songoni. Apalagi sian na berkeluarga. Terus marsiajar. Terus unang maila marsiajar. Guarna pe nga adong parbinotoan ale ungrikot do pe tamba muse parbinotoan. Ido. Dan adong istilah terlambat. Na paling hita kuatir hon ima masih pas sombuon. Anak-anak terang tidak boleh atau emak lo masih na picang. Molo si picang. Nang mabiar. Sogoro hana terserah. Asal mau nang Tuhani sogoro hana Tuhamu. Bahaya doi. Picang. Sogoro hana Tuhamu nang peswadong dongamuna alai unang sotung sogoro hani di bata. Ido nuai. Nang rikot. Molo na biar ni de mina de bata do jolmai. Molo na biar mina ni de bata do jolmai. Alai molo sodi habiari be de bata pinasombu masongoni ina mato. Ngasai di dokon, ngasai on pinasombu masongoni. Dang bui songoni api anak hati uron na di bagasan hapur siaon. Anak hati uroni iko borhat dosian hapur siaon na. Laho mangalugah sude nguluna. Asa unang ganggu. Na tapi godang aka na nidalani na tonggi manang na pahit. Ido na takuatir honwai. Mars pasumbuan. Diakana masa. Jala tarlalap ma di situasi na holomi. Lalap mahita. Tarlalap mahita. Terus ma di haholomon hita. Terus ma di bagasan nama si pasumbuan hita. Narohata dinggahan masih pasumbuan daripada cik rohana. Salah dui. Unang ma pasumbuan. Itu namanya tidak peduli terhadap kawan. Dak peduli dupe taringot tu hatani di bata. Jala dang uduk be berarti colmai tu debata. Ikong gabe pasu-pasu duhita. Ikong gabe berkat duhita di tonga-tonga ni parsaurata. Marhite na sinundangan ni todi ni debata. Ala todi inama namar guguhion hita laho patiurhon dalan ni donganina
di bagasan holom dope. Asa sudema malua dang adong be na holom alai sudema gabe akka anak-anak jolma ni hati uron na di bagasan hati uron. Amin. Martangi yang mahita. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema Tuhan. Asidot holong ni roham dot dengan di basam na setok tong ho Tuhan mangiring-iring pardalanan ngulu nami. Diom bason di papung ho do hami Tuhan lau mamelin aka ed puji-pujian dot rohan ang pikiran nami tu depan muna badi marhite bagas coromon Tuhan. Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami tarlumu bimanang di hatam nunga di paandar ho Tuhan marite apostel Paulus tu huria Efesus nang tu huria Cimanggis noengon nunga patar hatam Tuhan paingotok kami saluhut na asa di bagasan hati uron ngulu nami jala pai memon nami matuan udut na sodang na siakoi Tuhan asa margugu hami bandalani ngulu nami di bagasan tiur laka nang pambayanan nami unang be luasami Tuhan di bagasan ngulu na hulum na somar hapor siaum be tuho Tuhan alai tuktuki maroha do pikiran nami salu na asa toktong sai homa hupanga sok kami homa Tuhan jala di bata nami Tuhan di saluhut ngulu nami debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni matahi Tuhan nang ruas huriam na marulang tahun di pernikahan sai homa toktong Tuhan patiuron rumah tangga nasida ganup Tuhan di bagasan ulang tahun ni nasida asa toktong nasida Tuhan hodo pujionna hodo sombaonna jala mangalak ka manasida mardala nasida mangulagahon rumah tangga nasida di bagasan hati uron sok songoni mata Tuhan nang akan namarulang tahun na toktong dilako gajang di umur nasida asa makamulai teo manasida na Tuhan tambau umur nasida di bagasan ay paso nasida Tuhan di sude aka pasarya nasida nang sinitanita nasida toktong maho Tuhan mandongani mangiring-iring pardalanan nasida asa toktong di bagasan hati uro nasida Tuhan sok songoni mata Tuhan nang sude aka paradum pargugui nasida nang sude aka keluarga nasida homa masu-masu mangaramuti nasida salut na Tuhan asa bui ruas ni huriamon buano nasida Tuhan ima Tuhan uluan na sora sudai tu surgo hasonangani Tuhan jala di bagasan dalan na tiur tutu Tuhan Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni matai Tuhan nang pinaandar ni ketua panitia parheheon perempuan seksi perempuan huriam HKBP Cimanggison sai homa Tuhan patiur hosalu laka nang pardalanan parheheoni Tuhan asa tunggomos na sida manyepo asa tunggomos na sida Tuhan marsaur di bagasan asidot holong ni roham gabi marlas ni roham na sida Tuhan mamuji-muji pasangan pengguar munabadi marhite parheheoni Tuhan nanaing mardalan di bulan April naneng roon pasu-pasu salut do Tuhan seksi perempuan nang aka perempuan ni huriam asa marsadatai marsada roha na sida Tuhan laho mamuji pasangan pokok marhite kegiatan na sida Tuhan padau na sida sian sude akka na toktong na soina lomoni roham Tuhan na di bagasan haulomon alai di bagasan hati uroman na sida lahu mangalugahon sude akka kegiatan demi kegiatan na sida Tuhan asa ima dalan ni akka perempuan ni huremon mamuji-muji pasangan pun guar muna badi Tuhan asa marguna na sida di tonga-tonga ni rumah tangga na sida di bagas na sida di danak nang saluhut di bagasan popara na sida gabi sitiron ina sitiron na sida Tuhan jala sitiron ni sudut aka humal yang na sida debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami atong pasatamnya Tuhan minggu namion dina mabuka dok mangujungi sai homa mangaramuti hami daging nang todi nami na manglusi todi mi Tuhan di daging nami mampargugui hami mai Tuhan lahu di bagasan mardalan hami di bagasan hatiuron do sondang na sekoi asima roham di hami Tuhan omatang yang nami lelek nami Tuhan na husombo kami marhite-hite guarna nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami Tuhan amin.
Marindita las topasak ma piliata. Tatangnya koma piliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorani salut silehon lehon na denggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalumay gabe uap na usus ti jolum, pasu may jalaramoti, asa huparhasi yang hami pilihanon, patimbulhon harajaumu. Di tonga-tonga niuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utandahami godang misi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma hara jaumu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutodim. Amin.